Sorry na. Good morning. Please stand for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict towards ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us.
In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind, Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwan. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan naan sa indang mga amnesyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsabli asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuhaan ranga asin kusog, kan mga nagiinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman, asin pag-antabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos sin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, ikaapat na simana pakapasko. Isabay man yato ang mga intensyon sa misang ini, mga pasasalamat, dulot ni Risa Lauraya,
34th wedding anniversary of Names and Brin Flora, dulot kan Flora family. Siringman, pasasalamat, dulot ni Josel Asaytono and family. Birthday blessing and gift of life of Roland Perez, dulot ni Chani asin ni Cho John. Siringman, pasasalamat, dulot ni Celestina Magdamit. Sa mga special na intention, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family. Siringman, special na kahagadan, dulot ni Domingo Piñaflor, as in special na intention, dulot ni Glena Padilla. Siringman, sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Onofre Sr., dulot ni Sipcon and Shapno and family. Sa kalag ni Jane, dulot ni kan Dominkel family. Melton, dulot ni Tisde and family. Jose, dulot ni Nelfali and family. Edward, dulot kan SAA, GS class 74, HS 78. Siringman, sa kalag ni Violeta, dulot ni Maria Isabel Molo and family. Arturo Sr., dulot kan Ong family. All Souls in Purgatory, dulot ni Celestina Magdamit. Matindog po ang gabos, asinawito niya to ang pagpuon. Magawit sa kagurangan, itaas sa iyang banwan, inabot maging banal, inipon maging sarong, sa Diyos na sa tungkag-tubos. Good morning po. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kadaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, aldaw na Lunes, sa laog ka di kaapat na simana, kan Paskwa, kan pagkabuhay diwat kan sa tong kagurangan. Idulot niya to ining Santa Misa ngunyan para sa satuya pong mga personal na kahagadan, asin intensyones, siring man sa pagpamibi, para sa mga tugang niyato na sa puntong ini nag-aagi ni kasakitan dahil kan sa indang mga kahilangan. Siring man ipamibita itong mga kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar
kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, ani sa tong mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan kan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibig kita. O Diyos, lubos na liwanag nin mga banal, namimibig kami, na ikang nagtugot sa mong magselebrar kan mga misteryo Pascual digdi sa daga, gibuha kaming mag-ugma sa kapanoan kan sa iyang grasya sa panahon na daing kasagporan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong akit, na kaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Babasahon ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga apostoles asin an mga tugang sa Hudiya, nakaisi na ang mga pagano, nag-ako na kantataramon ng Diyos. Kaya pagduman ni Pedro sa Jerusalem, tinuyaw siya kan mga uyon sa sirkomsisyon, naglaog kasarong kan mga daing sirkomsisyon, asin nakikakan sa inda. Dangan inusip ni Pedro sa inda ang mga nangyari poon sa kapinunan. Sarong aldaw, duman sa banwa nin Hapa, kan ako namimili, inaptan ako nin ekstasis asin nahiling kong naghilig ang siring na dakulaw na tamong nahali sa langit, na itinunton na nakaptan sa apat na kanto sagkod na nakaabot sa tangod ko. Sa kuyang pinagmasdan, asinahiling ko ang gabos na klasing hayop, mga hayop na naglalakaw, mga hayop na nagkakamang, asin mga hayop na naglalayog. Dangan, nagdangog ko ang sarong tingog na nagsabi sago, bumangon ka, Pedro, pagbuno asin kakan. Ako nagsimbag, iparayo sa ko kagurangnan, dai pasagkod pa man nakalaog, sangimot ko ang bagay na ipinangalad o maati. Ang tingog na hali sa langit nagsabi giraray, ang lininig ng Diyos dai mo pag-apodon na maati. Initulong beses na nangyari, dangan ito gabos, panaling isinakat giraray sa langit. Sa oras man sanang ito, nag-abot sa harong na samong pinag-eerokan, tulong lalaki na hali sa Cesarea. May darang tugon para sa ko. Ang Espiritu nagsabi sa ko na umiba tulos ako sa inda. Inibahan ako kaining anom na mga tugang, asin naglaog kami sa harong ning sarong tawo na ang ngaran Cornelio.
Inusip niya sa mo na nakahiling siya nin anghel duman sa harong niya na nagsabi, patugonan mo si Pedro sa hapa sin padigdihon. An mga tataramon na sasabihon niya sa imo, magdudulot ning kaligtasan para sa imo, asin sa imong pamilya. Pagpuon ko tulos nagpagtaram, ang Espiritu Santo huminilig sa inda. Siring na gayo na nangyari sa tuya sa kapinunan, asin narumduman ko ang sinabi ning kagurangnan. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo. Ngunyan, kung binuot nin Diyos na itao sa inda, ang balaog na itinao sa to, huli ta nagtubod kay Jesucristong kagurangnan. Si Isay ako na mag-ulang kan gibo nin Diyos. Sa mga tataramo ni ini, nalinawan sinda asin nag-umaw sa Diyos. Sabi ninda, iwaras man nin Diyos sa mga pagano ang pagsulsol na nagdadara sa buhay na daing sagkod. Iyo ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Siring sa usa na naghahanap nin tubig na nagbobolos, ang kalag ko naghahanap sa imo o Diyos. Ang kalag ko nagpapaha sa Diyos. Sa buhay na Diyos, nuarin ko may hihiling ang lalagon sa kuyang Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Warasan sa ko ang sa imong ilaw asin katotoohan, iyan ang magpapasunod sa ko, asin mahastod sa ko sa imong banal na bukid, sa bukid na sa imong pinag-eerokan. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Asin makakaloog ako sa altar nin Diyos, sa Diyos nin sa kong kaugmahan, asin karangahan, asin sa tugtog nin arpa, magpapasalamat ako sa imo o Diyos, sa kuyang Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Matindo po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. O Diyos, nagdadagog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangan, mapa sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw Espiritu. kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Juan, Kamurawayan sa imo kagurangnan. si Jesus nagtaram, totoo, sinasabi ko sa Indo, para habon asin tulisan, anday minaagi sa pinto paglaog sa turig, kundi sa ibang agihan. Ang pastor minaagi sa pintuan. Pinapalaog kan bantay, asinan sa iyang tingog, dinadangog kan mga karnero. Inaapod niya sinda sa saindangaran, asin dinadara sa luwas. Kung gabos, nasa luwas na, minaenot siya sa inda, asin sinda minasunod sa iya, huli tamidbid ang sa iyang tingog. Ang dayuhan na pastor, da ininda sinusunod, kundi dinudulagan. Huli ta da ininda midbid ang tingog nin mga dayuhan. Ining parabulang ini, sinabi ni Jesus sa inda, alagad da ininda nasabutan kung ano ang buot sabihon. Kaya ginari nagsabi, totoong sinasabi ko sa Indo, ako ang pintuan na inaagihan kan mga karnero. Ang mga nagdigdi, kaito, gabusinda mga parahabon na sintulisan. Kaya ang mga karnero dahil naghimati sa inda, ako ang pintuan. Ang minaagi sa ko, magkakaligtas. Siya, malaog asin maluwas, asin igwanin sabsabon para sa iya. Ang parahabon, minalaog, daing ibang tuyo, kundi maghapon, maggadan, asin magraot. Ako madigdi, tanganing sinda mabuhay, asin mapano nin buhay. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po.
Igwada ang duwang klaseng trabahador, digdi sa kinaban. So, trabahador na nagtatrabaho dahil kan sweldo, asin makukuha niya. Asin so trabahador na, bako sa nagdahil kan sweldo, minatrabaho, kundi dahil ta siya nagmamakulugman sa iyang trabaho, asin sa iyang pinagtatrabahuhan. Iyan ang line that Jesus was trying to draw also in our gospel for today. Differentiate niya itong pastor or shepherd for hire, pastor na pinagbabayadan, tanganing bantayanan sa iyang mga kardero, asin itong imahen kan good shepherd. Na bako nagtatrabaho, nagbabantay sa pastor ay sa iyang mga kardero dahil ta siya pinagswelduhan. Ining pastor na bayadan o pwedeng arkilahin, nagtatrabaho only up to a certain point. Pagyaon ang peligro para sa iyang mga kardero, dahil sa labot, babayaan niya ini sa kadlagan. Tabako nyaman sa diri sa mga karnero. No real attachment. No personal relationship or real responsibility. Dari baga itong tapos na sa oras ko, alas 5 na. Bye-bye. Sarado na ngaya. Dahil na kita pwede mag-ako rin transaksyon. Itong tipong bahala na kamo mindset, alas 5 na, dahil na ako pwede maglinig kang simbahan. Tapos na ang trabaho ko. 8 to 5 lang. Yan. Ang marhay na pastor na itinatao sa tuyang imahin kan sa tuyang kagurangnan, na ipinapahiling niya sa tuya, siya bilang marhay na pastor. Siya dahil siya nagdudulag, maski yaon nahihiling niya sa peligro at sa iyang mga karnero. He stays, he continues to protect his sheep, and he even lays down his life for them. Handa siyang itao ang sa iyang buhay para sa iyang mga kardero. Ini po ang sa tuyang marhay na pastor. Ano sa tong kagurangnan na si Hesus Kristo. Ini ang gusto niyang mensahe ko tang makuha kan mga nagdadangog sa iya kay itong panahon na siya marhay na pastor na midbid niya ang sa iyang mga karnero. Jesus is not distant. He knows our names. He knows our struggles. Even the parts of us we try to hide. Itong mga sikretong malupit na igwa kita sa tuyang buhay, midbid kita kan sa tong kagurangnan. Itong mga sikreto na day aram kan agumo, aram iyan kan sa tuyang marhay na pastor. Aram niya ang gabos na pinag-aagihan niya to. Kaya, dahil tamidbid niya kita, dai niya kita pinag-aabandonar, dai niya kita pinapabayaan, lalong-lalo na sa tahaw kan sa tuyang mga kaluyahan, sa tahaw kan sa tuyang mga pagbalo. Ang kaipuhan lang, natigsasabi kan sa tuyang ebanghelyo, dapat kita, kung midbid kan sa tuyang pastor, magdangog sa iya. Ang problema ko niyan, dakulon ko kitang boses na nadadangog, sa palibuta, arog kay itong uminagi pa sa ng jeep, na makusugol so tambutso. Dakulo na boses ang nadadangog niya to. But we need to listen to the voice of our shepherd. And to listen to him is to trust his voice over noise, over fear, over pride. So, maski dakulo na boses na nadadangog kita, magpuon sa social media, lalong-lalo na ngunyan with this crisis that we are going through, dakulon ang nagtataonin opinion, impeachment issues, dakulon ang nadadangog niya itong sinasabi. Pero arin ba na boses ang dinadangog ta sa oral daw? And today we are reminded, if Christ is really our good shepherd, then
we are assured that we are never alone, even in danger and confusion. And if we truly belong to Him, bilang sa iyang mga karnero, we will listen to His voice. So magayon, sa aldaw na ini, mabaralik naman kita sa satuyang trabaho, balik naman kita sa ordinary days, weekdays. So magayon pong paghurup-hurupan ta sa buhay ko, kisay na boses, ang sa kuyang tigdadango. Asin sana magkaigwa ining konkretong aplikasyon sa satuyang buhay. I hope we will decide to really listen to the voice of the Good Shepherd, because the Good Shepherd, as the Gospel would like to tell us today, never walks away from His sheep. The question is, will we stay close enough to listen to Him? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Offer worship is given. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibig kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan mga naguurugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, ninsiring kadakulang kaugmahan. Warasan mo, kan bunga nindaing sagkod na kagaya-gayahan, huli kay Kristo, na sa mong kakurangan. Amen. Ang kakurangan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas Magpasalamat kagurangan. kita sa kakurangan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay at gabos na isinikwal binabago asinan karahayan kan buhay ibinabalik kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asinan mga angheles na potestades, tagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tangaling para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos lan sabi, mag-ako kamugabos. Asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaoso sa iyang mga disipulos nan sabi, pag ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, taini ang kalis, kan sa kuyang lugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikamagdating. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan pinapainin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Nirumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinapan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibig kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong, magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. Ang sakop katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan. Parasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa spirit. tuya mo niya na ihiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara. nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, an marhay na pastor, nagdulot kan sa iyang buhay para sa sato, sa iyang mga karnero. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, asin ang sakong kalag mauumayan.
ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Diyos, ikaw naraglabanan, itinaw sa mo gabos, inunin buhay. Jesus na kagurangan, ikaw sa tuyang paglaom, ikaw kakaroon sa langit ikan, pagkakana kami kagurangan, ikaw tinapay na banal. Mamibig kita. Kagurang na namimibig kami. Kaugaying hilngaan sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay niwat, kan daing matunaw na laman na papamurawayon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Salamat po sa Indo Kapos. See you tomorrow. Ang kagurangan mapa sa Indo. Asin sa imong Bendisyon ng espiritu. lugod kita gabos. Kan Diyos na mamumuton, asin may herakon, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Nakaw sa katuninongan ni Kristo, dangugon ang boses kan pastor, tatapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinapan, si Jesus darahon sa mga katawuhan, harayo halaliman, paduman manwan, siya darahon niya tumunyan. Ang katarahon na nadangog, ang
tinapay na nagbasog, an burabod nin bagong kusog, kanganing sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin ginapan, si Jesus darahon sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman manwan, siya darahon niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman manwan, siya darahon niya tungunyan. Thank you po.